Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponita. APHLC Central Committee Amai Phu J.I. Qatar IS retired Lapen Alang Liri Asang Ho Tumpen Perangke Amai Kangni. Chiti ni phai krepo arni APHLC Central Committee Asai Hemalong Perangke Amai Kangni Ponalong APHLC President J.I. Qatar IS retired Pen Kaning Che Ponateng Pulote Lapuson Ot Langno Akam Kachoklem Laki Kurkang Dai Mate Sudra Atumsi Kachoklem Chotputa Jongpo. Lapen Lapusona Kam Hampangalong Kevan Lake Isi Bidi Kanglim Lapen Karbi Aphan Isi Kurkang Dai Kasilam Aphan Puta Jongpo. Lapen Lapusona Kam Kachoklem Atum Aphan ke NBS Section 68-69 Aron Atengpen Patek Bengvek Nang Jiputa Ning Jepon. Lapen Lapuson Mek Langno Atum Aphan ke Eres Vek Nang Ji. Lapen Adai Sitame Tuwek Nang Ji. MLA Bidel Singh Ingling, Assam Chief Minister, Legislative Assembly Speaker, Lapen, Governor Atum Aphan, Lang Plot C, Lapuson, Asai Langno, Kachoklem Hayapot, Alang Lipan, immediately Assam Legislative Assembly Pen, expel Pit Nangji. Lapen, MLA R Puta, Ing Than Pet Nangji Puta, Ning Jepo. Tangte inu Dipu LA, MLA Bidel Singh Ingling, Od Langno, Kachoklem Penapot, APHLC Central Committee Amai Phu J.I. Qatar, IS Retire Pen, Kapinrem, Lapet Ningkangsamse, Kachepaklang Pon, Alam Te Putak, Alam Le Arju Iksinang. News Report, Karbi Anglong News Channel. Ini Ningke Oi Pensi, Press Angno Nil Tum Wang Nang Koklo, Ning Oilo, Athema, Ilitum, Karbi Atum ang bom lason akahen no pornographic video kasapur a video silampo amit hang si silampo amit hang si Kachepaklang po lapuson si Kachoklem self respect amit hang ta aman kachipigi athai avidet lu ason tak tak non nilitum APHLC pen ke condemn lo non social media pen ke theklong lo la ke Bidel Singh Ingling ilitum dipu IMLA lo alangli MLA ta batai phi lo ka hai la Pensi ta batai pholo Kachoklem alangli si pornographic video mane lam junolo pornographic ko English lo seta lam junolo akahin no akam Kachoklem arlo sopen Kachoklem ma si Kachepaklang ko pusi Kachepaklang hai ma lason akam therak meme chuning ta 2024 aning kanta batai hini Karbi arlo so piatum kabia tang atum apenan tado lapen ke kece aspinso atum pen akahin no akam Kachoklem si Kachepaklang claim joy takali Kachepaklang tu apa kadu beta ke theklong ke ba karjulong ke BJP amune tatum pusi pulatum hai hoi sila BJP atum power ke wang api pen lason nang ke plang piklo tuning ta police atum arrest redet lo lapen action and edet lo bisar sedet lo pining ta jong si lapu pedokok pulo tangte la ke BJP atum kecok celo pusi itu BJP sarkar si kecok ce pusi punang kokpo alang litum tanda mata te la kecok pusi mata de amasi alang litum arrest re lapen bisar se hatek ta bengbe ke bengji gali chuning ta job ta ningje dunri pusi kapa phere tu chuning ta lapuson si Kachoklem aku nonta ajaha katum hala video Kachepaklang ba kaningje do na porta ako FIR si pichu pusi pu therak me alam no ko pusi FIR ka chopi don tu ta ka hai pulang ma lake mathakrang nang ni lake ilitum karbi wa akhe alam dola
Karbia tum la son lo ma pusi bang mathapo. La nili tum ma tha tingke ko pia posi non la son ang jeplang bare. Ar lupen bidi kang limpen ko pini atum itum karbia tum phan shudra ka pa jeplang yi Aphan si ke claim punak na akur kang day kapag plangi ko Aphan si ke claim punak ke claim ason athema lai hui ke claim ke akur kang tu ya tum ke lage claim chelo son ke akur kang day tum si claim la pen ke claim tum an ka akur kang day ta cheplang lap pol ke la sinili tum APHLC pen ke pulo la que moral tar pichut pulau ki pu la si la so Atum Aphan la son Atum Aphan ke lo ason do ulang la ke doan a lo ateng pen la pen Bharatiya Nyay Sanhita 2023 aningkan kaselam section trop kebra nerkep la pen trop kebra sirkep ateng pen bidasing ingleng la pen halada ke claim du na tum phan an ba ka prek le du phuta alang li tum phan arrest tri alang tum phan jail thap nang gi la pen ke bisar nang gi la pen andeng pi trop kebra ner kep pen trop kebra ner kep ateng ke ningkan pho jail do nang gi la pen trokebra sirke pateng ke ningkan ke jail dolangi son claim klete ilitum karbiatu la puson heloma pusi bang pirke to ma thapo su puson a ot ka vesai sema pusi ilitum han ma thapo la potsi la ke ning oyalam bang phan pe pubat nang pule itum ning kama thakali ning oyalam a hok lo athema karbiatum se claim lo ange non dagli tum tot from tum da karbiatum sai se napot karbiatum anong ke ju karbiatum pan anong ke ju si cheplang tang la sinili tum governor ake hai la pen chief minister ake hai la pen ke Assam Legislative Assembly a speaker ake hai Aphan chuning rilo bidasing ingleng Aphan Assam Legislative Assembly pen expel se rak ni MLA akam pen expel se rak ni tu pede itu menong gi juno lo la si nang litum phan la soalam thanang kok lo pen rat atum phan ta pachini nang kok lo ni tum APHLC pen ni ligama thai di governor ta respectable amuni chief minister ta respectable amuni speaker ta respectable amuni alang litum phan ni litum ka chuning ri lam da ve alang litum thek lok pen lage atum mi pensi expel at nang ko lage athe ame thang se claim mati ilitum le claim tu puta ke toy dun bang jok ta toy dun te bang bita se le am ning ke hang na se claim dem care se claim lo governor phanda phere re speaker phanda phere re chief minister phanda phere re di pon ka sa ur munni se ako assembly ludun thule pu ko pu lohala assembly MLA tum ta alang li pen kang ni rap chom po rap me me speaker go si ke lang lord po governor ta go si ke lang lord po chief minister ta go si ke lang lord po therak re derjima alang li tum ta alang li tum therak ji la si ne li tum ke kamatha ne li tum ako pine kam kle demonstration ji lang henten puke nang nel akam avelu pusine tum matha lage governor la pen chief minister pen speaker ke hai tum alang lipan expel vet pu duty lo ka alang itu Karbi anglong hur ke chudut senem alam ki Karaa kralapen waisong ser hong thom atumsi Ingsaiji Chiti ni phai krep pho arni dipu sarkari gambura asai hemalong Karbi anglong rong asar amai Karbi rong asar lapen waisong ser hong thomatum pherang ke amai ingnisi non malom social media long hur ke chudut senem alam ki Ingsaiji dun popusi pangdak po
Non malom Karbi Anglong lapen Assam angkang along ansitami hur ke judut sinem alam ki Langno. Labangso ka sinem alam the social media achutailong hur chudut si hampang asong kedoan lapen political parties kedo anatumta hangjolo. Ke hangjo nang kok atheke labangso ka sinem lake inut MLA lapen kumat arloso atumsi lason kachuma thapusi hampang asong lapen political parties to anatum jongponlo. Jasimet inut MLA abangpu rat akidu kisung kelang nangji rongrup kapaching tur keklem nangji lapen Karbi Anglong arat akari hempre kehang dunang jiabangsi lapuson od Langno sai Langno claim depke nelitum ning duklopusi hampang asong political parties lapen rat do anta hangjolo lapen alang lipan sodakpen Ingsaiji ponchi pusi lamthi Kachepaklang rinti Labangso alam tepen Karbi Anglong aradatum kahurisai teglong si pini Karbi Anglong rong asaramai Karbi rong asar lapen waisong serhong tomatum chelang petsi labangso senem alam ki alam the Ingsaiji dun popusi pherangke amai pen pangdak ponlo Kangsai ponang kokji atheke MLA lapen kumatni arloso pusitami Karbi pinak lasi alang litumaphan aprangsi Karbi customary law aron ateng Pensi Ingsaiji ponang po pusi Karaa kra lapen waisong serhong tomatum phirang kya thingno ningje po lapen lapuson kichok je abangphu Aphan hampang asong atum lapen rato anatum kejong dun hayapot alang litumpen choro pajirpo News report Karbi Anglong News Channel Solgari gamra asai hemlo nilifan yo la gamra akiha etun nagahang ni wasong serong kom abidi sawo asini liladak kedudu na bangke la sono ari nangtung kado be la media porte dun tanang tunda wangon ni tunda solo sinili hin pen ki pudung gang tu bani tunga chingwai bangala sono ye ahong lo ato ka dia song sita kenet na ko la hai keno da tu phan Porte que ne anu bangke dokalo, tasi ne cek pensita me ke damtangan ni ko alo ne ani anjita la son cinema kes pulo la son ka chohu pene di kem tak so aulu so pinsu la hai ki kem tap ke la ke cinema kes pusipulo ka bia tungke tasi la so kesa mukha bangke ahopet ke song atumke Ingsaiji thik athe ko pilo ke Ingsaiji thik bangke Jadi tum Karbi tum ajutang do aron bari matum ajutang do hakuan ni penta cinema kes pulote Ingsaiji po loria saratum upong saratum himasa tum Ingsaiji po kangsai along si hopet kes long lo pulote la so huni bang padam ni la so huni padam de reposi pini huni nang chan thore lu pusini tum kamathada kasi pini ni tum ahin pen la so lam pini ka do ka be korti gato dia ke theke de tumphan Aphan ni tun ke khang dun ko lam kali net ke nerlo melo ke chok che tumphan ke lang chadi dun la hai ke klen dun bang ke misen lo pini ahok pe dalam bang ke engling sang ho la pe ko mani atiron pi posita mela ke cinema keslo aposila so bustu pini net che sitame ke chok ke theng ke jor pen ko pini tangka maha chu en pen pule la so akhen nu ke dam ji kali la si asong atum na non kipu na dipu long jiman asong le ong kuita song atum ke nep nu kwa lam le ni tum pudam la wali nep tamne nep sita nep chek pen rong asara tum hala bisar jitu ajakong do tu je la hai akahin nu ke padam thega tu la hai atum phan si che tong dam si la so ke samukha ke hodai dam khop nai la pen alang le tum si tamera so abisar long do nu kwa lam kali alang tum an si tamera abisar long do ne Dodun Pensi la swakino ba monampi si tamil la son capability pulunte a hoppe da lamba ke akihino bang padam nai la so padam de la possibility la son ingrum no pusini tu mathadam la si pininon media korte atom khan puno la pensong song atom phan ta ni tung ka chuni bi bang ke la lo ekdom viral pikangyang lo kadok kawe hedi mobile non ke mobile ke osomar jiji ya jata mobile ot trailo hemi hu malong osomar akibi akisa akiti anta mobile ke dorelo ke mobile atumi digango pini ango anta teglong lo
isu injil male kadu kaveli tumse therak memia tumang wongke lokot mobile ta sikuli ha hedelo la ansi homosa nang le roklo asi la so bangke asabu inton tu chosi ke mepu pusini tumahim per mathalo asi therak memia lamlo athila so ka therak memia bangke ba khai phale ka therak memia kalilo la ke li tumak khai bangse ka therak memia ba khai tumang ke li tum phanke kang ni dun chole ati kat bia tum la son ko bangke li tum chaduno da khangyang lo ati kahe no da kam ne ba song tum ke klem pli po lam kali ba song tum klem piglo da ba song tum ma ke la son mane ke pangdak pun jar bang ke klem pli mane ke chok chi tum phalo nep chi ko ba aron bisar ko kali eta arji masi bang paklang te ji la an ke patu tu aposi li tum ta la son the ka son te mesenji ke ne bang ke nep nang ko ne pen insai nang ko bisar nang ko aron ko pima ke do kam an itu na to aron kimni kam an ke litum lem du na ko ke mesenja pa salamo api ilitum apia uwe tu mansi tamela sona ke no pan ke pakom di pulon ke open ni lo la ke ilitum arondo ilitum ga do ka ve kursenem laisenem yo la ha senem po bustudo kasi ke damta ni ansi tameni ilitum rong ka bisar pulote rong ke la ha ke senema kes no pulote ilitum ke ko mane kakri hangi kakri bensi ilitum la ha apuni kanti padam piji botia jang padam piji hakso thengbop la ha herido kursenem pulote iten la senem po bankela ke non son heri tn me che do me angong sitame aron ripen ki klem atum pulote la ke senem pulo se hala a OCV si ha poro para tu masita OCV si po tu amna la kursenem pulo hala hai asenem aron do kabia tu malong la si lo nili tum ki pudam bangke la lo alang tum ka to ka ve tek service la to pha nili tum ke kham khi ko alam gali alang tum viral lo misel lo net lo milo sitame asapu inton chok no no bangke rong asara tum ta dui song niang bong alang tum chingwai elo alang tum la so ka taw lip je phan bor ilong la si prap jin pen alang tum la so akang sai bang paduko asila so akang sai lo mo dokar pulote ajara song sita meki pudunji song do pulote bakar pudunji do pulote mohala kan sai hule pudunsi ke mepo kasi nili tuma hinten batela si kachuni rilo la pena ko nili vai song ser hong thom bidisa la hinten ta ka do ka de tek ser sera ke thega tong phan ta kachuni rilo la pulote ili tuma khai chelang no daklo charvino daklo la si sapo inton chor song ke me pat po pusi nili lam thela si ngak to ka da MLA Bida Sing Ingling Mek Langno Arjan pa viral data job KSA social organization atum Ningduk Kachepaklang po ni jang karbi ang long ke parlo khiruni pen KSA klembang pu biswajoti teron ahin pen ni jang karbi ang long rongasar amai bidisar ramsing phangcho arideng MLA Bida Sing Ingling Aphan arona tengpen customary lo aron bisarvek nang jipusi pinpur alo pi pajurpo Lapen social organization klembang pu sarsing ingling ahin pen pusitami Ningduk Kachepaklang pon sonsi MLA Bida Sing Ingling alangli inut karbi ang longpen kachetoidun abang pu jongsi lapuson Langno asai Kachoklem lapen karbi anglong angkangpi Langno arjan Facebook WhatsApp along patethang plupke kimisen kali pusi alangli pen ningjepon Lapen Team Karbi Anglong, Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Tuning Ripon Prab Chin Pen Ang Hoi Pen Pisun Vek Nangji Lapen Arona Teng Pen Radatum Pangsai Long Nangji Pusi Perang Kia Tengno Ning Jepon Khiruni Pen Kam Sing Dera Report Karbi Anglong News Channel Met Kiching Sila Solam Pulote like Bida Sing Leng Aphan inut MLA Dodong lapen ke MLA Dodong alupot alangli inut arta ta ke dua bang pupenak lo saruar leng lo la se alangli la so ot lang no alam social media ka do long ke klang ap so puthak alangli ke choklem puthak ka nilitum ke cheng si pin rem lo la alangli phan lapen soni bang ke ni tum pi la hello je lale ke cheng si la son kali ja semet ke damta ningan phlipho la BJP a party pu sarkar bang det na phit lada ke ongdul rapor daga EM tum Aphan tum against lasona alam ke klang dulo pen ke lason thak MLA phrang tum puthak lasona arlo so tum ajak allegation ke ki pi lasona bange dulo
pen event la dak MP tum against mata la sonala ma prang ke klang dulu si ahut pen a video klang po ahut pen a audio klang po la pen ahut pen a foto klang po la silada ka bang ke litum ka duk ka veta isimat hani abang ke sorkar kacaria long jakong ke do arleng ke thepu ka chekrong atum sorkar along ke do akhiadat la pen sorkar aja kong pen alang litum so Kachoklem ka chodam la bang isi chok chepi nang thek sirap long bang paklang rong lo la pen hinia bang ke lahai ke claim be litum chini si ke me bang la han lo je isi along ri isi hawar along social culture ko sonang jima education ko sonang jima penchenglok choklem chodam ang ton adak economy penchenglok kaduk kavya foundation bangke politics benak lasi pinili tum theklong lo je ladak keman arleng ke the e pharatum abirudhi lason od Langno ajutang Kachoklem ke klang ang thek ajok khomas ta pini bangke henu idaglo lasinili ke chengsi puji abangke nonason kumarne elected bang lason kupile claim po lason chihang jojo choda bangke a problem bang sol se laga pinram vek nang po ilitum laga khinde vek nang po alang lifan bisar vek nang po la bangke sita total a political system masilitum larli la penke a political leadership masil larli pulote la son thak thak abang phu mo phita klang ke daji pili tu mathaun ela si ke cheng si bangke ladda ka politics sa bangke larji phansi kaduk beta la bangke bor ini ten hini ni ke choni rithu bani li ki bukang tung bangala halo je jasemet pini BJP tumke tirthe long kami ke thenai isi a party so sa position bangke dunbom lo India pe na bangke sita alang li tuma bangke joy Sri Ram la pen ke Bharat Mata ki joy tamane a discipline ke donai la pen ke mohila सशक्तिकरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मत निजे बेरलो महिला सबलीकरण पुपेंदांग लक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लहाय अलाम अलांग लितुम निजे पिगलो सीता प्रैक्टिकली कार्बियांगलोंग लोंग के दो आ बीजेपी इलेक्टेड ए फाराली दार सतुमा और लांगनो अलामसी सोशल मीडिया लोंग बंके क्लांगरोंग पुनुतांगते पिनी निली जोंगपोनिंग तुम दुगलो बालांग लितुम अलाम थे अर्जुन तुम दुगलो तुलिराम रोंग हांग पिनी बिदा सिंह लेंग अगेंस्ट के क्लांग अलाम थे पुथालांग लिपिलो पुजी अलांग निजे सिने लगे इनु चीफ एग्जीक्यूटिव मेंबर तेंगपेन आकोलो कदु थुलांग बे अलांग बिदा सिंह लेगे एमएलए पेनाक आपोतसी अलांग केदुदुल अलांग तुम चीफ लो हिमंत बिश्व शर्मा चीफ मिनिस्टर तमिल असुपुथा का अलांग रिएक्शन पब्लिक लोग पे दामवेक नहीं आथे बंके आ पार्टी द बीजेपी ला पेनके आको एमएलए पेनाक बीजेपी एमएलए ला सोलो को बिश्वजित दोइमारी आसाम स्पीकर में थांग मसमला बंके रेस्पोंसिबल दु जे अलांगली कचारी आ कैबिनेट अलोंग के दोदुन इनुत अलांग तुम सेम पार्टी एमएलए अगेंस्ट जे लासन और लांगनो पिक्चर मसे पिनी बंग सोशल मीडिया लोंग जुइजाम बंके अलांग लितुम बीजेपी पार्टी पे ना विदेशिंग लेंगफन के एक्सपेल नहीं ला पेन के एमएलए पे ना मता लोग आसाम कैबिनेट पे ना लिफन के थान पेट नहीं पुसी नहीं तो में हिन पेन बंके डिमांड दुन लो ला पेन के दा के दो कार्बी कस्टमरी ऑर्गेनाइजेशंस मुखा पिन पोमार बुतुंग पेंचेंग लोग लोरी क्रेहिनी सार हबे माई कार्बी रोंग सार माई स्वारलो सोंग पे पिनी दो पिक हाला हाय तुमसी तामे लासन और लांगनो Kachoklem abang फो तुम फान बंके चिंगरुम पाक पेन बिसार वेक नहीं पुसी नि अलांग तुम फानता नानी तुम छोदी पेन इसी कचुने रिपीलो आथे बंके कि दुग तुम फान बिसार चोट जाकोंग का भी तुम बंके लांगफ्रोंग पुलोते ला बंके अलांग तुम ता चोक छेदत पोला सोंग कचि पहेम फु तुम ता लासी हाला तुम फानता नि चुने रिला बिरासिंग लेफा के लके बिसार वेक नहीं एमएलए होय थान वेक नहीं बीजेपी पार्टी तुम ता पासुन वेक नहीं पुसी निन हिन पेन बंके डिमांड दुला को जो सी बीजेपी पार्टी तुम चेराई क्रीम पुलोतांगते बीजेपी पार्टी पेन मदारसन और लांगनो Kachoklem मदुम फान के इसी होवांग के थो मद अंगहोंग के थो पार्टी सोसी चेपलांग देपो इसी लान Ano peneran rata setai long lason si pulo je BJP government bang det afisi lason penang odlang no mana laso mime hinunu alam ki klang si penang rata setai long te klang kali lage nilita nije bom la long long ta nije lo nili mithang Facebook page song ta nili push bom no lage ta mane BJP a government bang det pen afit hen lo karbiang long long social culture la pen ke cultural value thuke amuilo kabe nai lo kapatherak me nai la pen ke jutang kapajurem tem akam ke la BJP dum da government chari det pensi la so odlang no jutang ke nang ke chan la halo kaduk beda ka chini nei bage la so pot si nili kaduk berar pha chuniri je BJP party phan ke hala ing hoi param nei polam shot kali mane ideologically ta BJP party phan ke fight thek nei माने इली तुम ब्रेन को सोसी के मेसेंजी मा हेले तुम सोशल कल्चर को सोसी पा मेसेंजी मा asi penang soarlo alidarship hone li माने चिंकी बो मा बंगला हनो जे कार बियांगलोंग isi
socio cultural movement ke puthap cheng thuni lagi ate socio cultural movement avio pulutang te muni tum aputar lo kamat habang sila ke chok chideji ai lo mana ke chok lim isi kang thir et ajutang ke litum homas long avidep pu lahan lo nili tum karbilo charlia song hin benja semet non molom ka trending bom karbiang long atomon matik therak memi karbia khai phan therak memi kachojak memi lo puso nang dengan ke doko ka puthak ja semet pini tok jira lo mat lam hoy lo nil tum karbi rong asara mai atum marideng pajir pon lo hala bang so lam hoy ki pinang ko alam thibang ka prek kali non molom ja semet difu MLA constituency pen mate LA constituency pen kikhibom bida sing ingleng ake hai inut suarlo abang phi pen ake hino labang so lamarjan social media aju WhatsApp Facebook aju ki ju put ki jum pura jo ini si nilutum labang so asayang deng fetame deng ponang koklo kopia ponna plutang te alangli ke non ke lake arta ke doheng saru sar hanga por fetame non ana por fetame aminang asupi arta anin supi mat arlo suphan fetame alangli mek kelangno jutang langno jakong langno pen lapuson ke klem thabara da bangkela ke iltum karbiang longara phan akeme yang thek kali lapen obekimi riso jang phan fetame labangke akeme yang thek kali bang film pen jong daking tung lapen alangli labang so Kachepaklang alangli labang so asai langno ke deng pona por bangke nilitum pen sodak alangli phan pin remlo lapen alangli phan bangke tong sekot pen pini karbeng long arat tahin pen fitaming sai nangji pusi nil to bermangi kacung ripon pedopon lapen alangli sutame kikibo MLA ang hoy bangkelake alangli ang hoy ci ubup sikeme alangli labang so puna cak kalilu bang fenil to ben manga jong taping tu ko pai lu pen bangke BJP tu ma slogan long to fitame do lalu tum beti bachao beti parhao pu so alo phanman peng ki pi pula bang so thipi en pensi alang tum labang so radalong fitame gedam soal lo walong per fitame lang tum vote kerek amai fitame lang tum claim bom fitame biti bachao biti parhau kalisi nona bangke soal lo phan kachenek ka holo isi kachojor kacholang ahor mu pengchong da bangke lake soal lo phan amana peng kelang plot chota kali lake meglang nu lang nu ajutang siga pachi hung rong lo pusini lihin tan bangke alang ni phan puji lasi nonda podolang pi tim karbiang long to fitam labang so puthak munthi pame pen alang le somson MLA phan mangke ang hoi pen sor plot si ang hoi pen sor plot si alang phan mangke hempe dojoi mate akang tu yang deng akang sai bang si pinang ji bo fenili hin tan bangke tim karbiang long fitam ni le chunung repon pedu kopie pot plotang te pini bida singing leng ake hai jo ini si pini tim karbiang long fitame rihu ason ben peho dak puson fidu koklo alang itu mena party fan fitame isi anong Kachepado anong kachejo lapuson fitame do koklo la fila bangke la alang itu fitame akemi uang thekali alang itu long alang itu mang hoi chingi longwer nang jilang pelutang te akehe no amuni fan bangke bi pon pedat sikemi bang finil ben nang chinang de pon pedolo lasi nona bangke la hello bida singing leng ake hai fan ke lapuson ora dur cecar plot apita pini radakang sai bang pedo nang po bang finilhin pen kado ka beso lang do karbira phan fitamin lihin pen na tum media akorti tu matheng nili nang chinung ripan sinil lakte fitamin repon check la ingdeng ingkoi rapli nogam karbi freshers meet lapen chetong rapet ajai me kapedopon Chiti ni pai krepli Ningkansuri hinira inkoira pho Nagam Kegen Mahanta Auditorium Holalong NKSE Mati Nagam Karbi Student Association pen patra piponsi aningkanwang ason thak pining le thot sitame ingdeng inkoira pli Karbi Freshers Meet kam annual get together ajai mek paman po Patumi labang so ajai megalong NKSA mai phu si imrong pipen mai chepahem phu ponsi mai japon linlo labang so long NKSA kongchun bang sarpang recruitment aluhi nang kachetong dun atuma phan pachini ponsi mai pangchengpo Sonsi aluhi aman pen Karbiang Long Autonomous Council EM Tourism in charge Ritis Inghi Raju Tiso Chairman Karbiang Long Autonomous Council Dipu Bulet Bepi President Karbiang Long Women Justice Forum, Barnabas Killing, General Secretary, Karbi Student Association, Lapen Sadananda Payan, Principal, ADP College, Longbeer Ingti, Assistant Professor,
President Secretary HKSA, Lamting KSA, Shillong KSA, GG KSA Penchinglok, NKSA, Klembarim, Dambarim Atum, Chetong Dunsi, Mai RDP Dun Rinti. Patumi labangso ingdeng ingkoy rapli, Freshers midalong kadokawe bang parohini sose kewangmi, Freshers Atum nang Chetong Dun Puta, Lamthe nang Kachepaklang Dun. Son si patumi labangso ajay mek along pregjam kewangmi nagaw along kacharli dun atumapan deng ponsi kilun ke kanpenchenglok pregjam asonamung Kachepaklang ponrinti. Lapen NKSA Maipu si imrong piyahin pen sitami hadak nagaw along kacharli atum kedo ke thak penchenglok kido kisung alam phirang ke athengno lamthe nang Kachepaklang dun. Lapen Lapu, Karbianglo Autonomous Council Chairman Raju Tisohin pen sitami Prabchin pen hadak kiduk kisung kapejok Aphan Girls Hostel sitami kikim ponche Aphan lamchak jipitika. Son si patumi bangso ajay mek Ingsamjin pen mai pachun ponlong lo pusi nilitum apherang ke athengno lamthe nang Kachepaklang dun. Bas Karong P report Karbianglo News Channel. Ning arong mime aning kan bang ason si nonpuan stame dambong bang bom ten teneng andang ke 24 anang gile lo kasi teneng andang ning arong tame me atima polo ma pute tenangan teneng tumbang more than 200 plus aphang phang ateng kan pute 200 plus mate 300 plus lason sitame accident tumnang bat ili tumlong karbi anglong pen dak nongong rong supilong nai charlie pin nian ke bang lan an kachi hung lapen ke charlie na kachi hung bangke ili tumbang ke ning ceparong nang ji. Oh, ahok nili Mrs. Ping tung labang ke il tung na hok le Charlie punon ili Charlie bang Charlie pa mekanang ji lapen lo ke Charlie long pote ili isi dedication mane cepaning ding mang nang ji aso cepaning ding bang yung si do putang te ili tung ki success mang ka do lapen non nil tung dak nongong KSA bukan dak na Charlie tirang ulin tung bang lason dak do lason miu ku lason tu bang takali minangan ladaki meta dolo aki hinu ta dolo aki sung la dolo tapen kiaram da dolo hempen matadam bulte itu aram da dolo isung tiga huta dolo kasi itum nang bak angtan nang cari bangke itu asaputa safe ta dolo tabangke ilimit hang si jengda itu lalu apa itu bangke pilih lag bangke alusar po bangke cuma iya kaya singgi sampai kasai betul masih anak hari siang siang pulang datang ngomong ini ke nilai hari lana apa hai dui bu setelah mana hai do kalau bang kalau itu ini selam dengan kesini dulu dia merupakan dalam potong nanti potong silakan dia hotel bang kadang sebelum itu kami orang kan sudah kan dia uang kan itu malu pada kami kok sampai cara bukan terjadi klaim beki waktu mana bang mana ni misal kamu tadi kita tinggal kan jalan rutin belum lagi sana kita bagaimana kapan di ong Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang tu